Kardom dei ha. Milmilin. Kardom dei. Kecho kejun jo aphan chesik un-et lo jo. Selmir. Kardom dei. Lake Selina lo. Serjilin. Ok long ma longle? Long di. Pidun nangpi ok lo cho ke? Long nang bak teni de. Oi. Chiru re ma. Chiru pulo. Oh. Ne than dampo dei ha. Ning chepetheklong oi, pini cholongvekji. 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 Ladak ke mixture po. Tapat pen. Tapat. Doldoli. Doldoli. Diphu. Hamren, Diphu. Hamren. Mixture, dei. Oh, arje keme atum daksi do-et bo ho. Doldoli pen Hamren. Doldoli pen ta. Oh, arje keme atum daksi do-et. Oh. Oh, kardom dei, Teronpi ma, Enghipi ma? Kardom. Jat tame. Jat tame. Non ma ke, na, Nongsten dei. Non Nongsten. Nangmen than tha ho? Jalin. Ha? Hansepi. Jerlin. Jalin. Jalin. Catherine. Nangmen chethan thedang chini. Kecho dun ma ha? Uri arsam el ma ha? Oi, korte, kardom ho dei. Kardom, kardom. Nanglo bo ding nai. Lake lalo bo. Mane, ala, selfie ta purung nangkok lo. Ding thuong he. Nang hem asor lo bo? Lalo, lalo. Ala jon ding nai hem asor. Pastor kardom dei. Kardom. Jo halatum e chotang tila anta. Oh, je pa jo. Dei batai thomkep an hiji ning dong. Anta vitamin dopo. Kardom dei, sir ho. Kardom dei, Rongphar sir ho. To, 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 to. Evangelist atum daksi do-et lo jo. Mo pa hapu si geri. Non do-et lo. To, kardom dei. Kardom, kardom. Diphu Rongtheso pen do ke dei? Kalang. Neli ke Umbaso Arnam Mondoli pen. Umbaso Arnam Mondoli. Evangelist si klembom lapen. Kalang. Rongda gaonbura lo bo. Rongda gaonbura lo, si choi jin. Choro kardom. Pada Arnam lam than jume san lo dei. Kardom. Jo, ane cholok lo jo. Oh, Karbi Recho tangdun bo ho. Kardom dei ho. Kardom to. Ke Tharmilangso Mondoli ke sar lo ke dei. Ok nangpipedet ma aphan ne? Oh. Ning chepaningding on dei. Lake Doldoli pen, Church of God mate Arnam Mondoli rong asar lo, kesar lo, Mondoli kesar. Na, deacon pusi pulo ke dei. Ta. Oke, cholok lo ke dei. Oh, lapu lo. Pining ningkan 20 ra ningkan 23 aningkan. Aphrang kedamtang an pen ke non ke Arleng ta, aphai ta ong muchot, aphai ta ong muchot lo. Ako kechelang alon do muchot lo. Kechelang ta jaso alon do muchot lo. Lasonsi lake Arnam ahirjume lo. Kecho kecheng lo jo. Chomesen ma? Han ha.